Rompí la armadura del miedo y del ego, convertí la pena en mi juego. Guardé bajo llave mis lágrimas, las vertí más tarde en mis páginas. Cogí de mi pecho motivos, los eché a la hoguera y con eso hice fuego. Después de librar una guerra se lidia con ella, no empiezas de cero. Hallé del dolor una senda y del llanto mi canto, ni te lo imaginas. Yo vengo de andar entre escombros y nazco del hambre de una mente en ruinas, dispuesto a alcanzar esa cumbre, una abeja más del enjambre. Lo siento, no creo en coronas de oro ni alambre, mi fe no sucumbe. El arma más grande que tengo se llama palabra y con eso peleo. No temo a los dioses, he vencido a algunos, Mamón, Afrodita y Morfeo. Me siento más roto que nunca y eso me hace fuerte frente a mi futuro. Hay quienes odian sus heridas, yo amo las mías, lo juro. La felicidad me la suda, no es más que una puta vestida de Judas. El mundo tras ella sin pies ni cabeza, pero ella jamás se desnuda. Me gusta mi cueva, me gusta mi pena, no quiero favores ni ayuda. Dejadme en mi jaula donde soy yo mismo, libre y esclavo de duda. Yo vine a reinar desde la oscuridad, como el dolor que vosotros odiáis. Supe crecer entre la soledad, quise nadar hacia el fondo del mal, abriendo mis alas sin miedo al final, muriendo a diario mi estado mental, sin miedo al ayer. Sufrir es crecer. Yo vine a reinar desde la oscuridad, yo amo el dolor que vosotros odiáis. Supe crecer entre la soledad, quise nadar hacia el fondo del mal, abriendo mis alas sin miedo al final, muriendo a diario mi estado mental, sin miedo al ayer. Sufrir es crecer. Llegaré aunque no sepa ni dónde, y lo haré aunque no sepa ni cómo. La actitud en la vida lo es todo, hay preguntas que solo el destino responde. Todo el mundo mata por el oro, mas nadie valora en sus manos el bronce. Por mis venas no corre sangre, más bien melodías, notas y acordes. Alza la mirada y busca el horizonte, no hay diablo ni Dios que me asombre. Tú tras conocerme no olvidarás nunca mi cara, mi voz y mi nombre. Te diré que el miedo, el mismo que me hundió, me ayudó a progresar y llegar a la cumbre. Hoy mi pena es la luz que me guía en esta vida mía, el dolor es soporte. Soy a prueba de balas, de dagas, de heridas, de golpes, caídas y cortes. Ahora soy yo quien duele, quien da y no recibe, quien abre la boca y te muerde. Imparable en este mi deporte, donde las palabras son puro transporte. Imbatible ante mis enemigos, intentas ahogarme antes puede que te ahorque. Tengo traumas de crío, trastornos vacíos, recuerdos que son pesadillas con nombre. Nervios y ansiedad cada vez y el estrés que no ves y que escondo para que no importe. Perdido me encuentro en este sinsentido, buscando en mi pecho mi norte. Que la música me acompañe a la tumba y retumbe mi espíritu al son. Yo vine a reinar desde la oscuridad, yo amo el dolor que vosotros odiáis. Supe crecer entre la soledad, quise nadar hacia el fondo del mal, abriendo mis alas sin miedo al final, muriendo a diario mi estado mental, sin miedo al ayer. Sufrir es crecer. Yo vine a reinar desde la oscuridad, yo amo el dolor que vosotros odiáis. Supe crecer entre la soledad, quise nadar hacia el fondo del mal, abriendo mis alas sin miedo al final, muriendo a diario mi estado mental, sin miedo al ayer. Sufrir es crecer. Yo he crecido sufriendo y entiendo la vida desde la pena y la tristeza. A veces necesito llorar y no puedo, no hay lugar para la flaqueza. El dolor construyó una coraza que hace que nunca pierda la entereza. No quiero ser feliz y aprendí a estar aquí, dile a Dios que este hombre ya no reza. Que nadie se preocupe por mí, la vida me hizo así, pero no me arrepiento. El mundo quiere verme reír y lo que no sabe es que yo lloro contento. Dile al mundo que voy a seguir combatiendo y amando a mi querida pena. Y a la vida dile mucha suerte, que a mí ya ni la muerte me frena. Yo vine a reinar desde la oscuridad, yo amo el dolor que vosotros odiáis. Supe crecer entre la soledad, quise nadar hacia el fondo del mar. Rompí la armadura del miedo y del ego, convertí la pena en mi juego. Guardé bajo llave mis lágrimas, las vertí más tarde en mis páginas. Cogí de mi pecho motivos, los eché a la hoguera y con eso hice fuego.
Después de librar una guerra se lidia con ella, no empiezas de cero. Hallé del dolor una senda y del llanto mi canto, ni te lo imaginas. Yo vengo de andar entre escombros y nazco del hambre de una mente en ruinas, dispuesto a alcanzar esa cumbre, una abeja más del enjambre. Lo siento, no creo en coronas de oro ni alambre, mi fe no sucumbe. El arma más grande que tengo se llama palabra y con eso peleo. No temo a los dioses, he vencido a algunos, Mamón, Afrodita y Morfeo. Me siento más roto que nunca y eso me hace fuerte frente a mi futuro. Hay quienes odian sus heridas, yo amo las mías, lo juro. La felicidad me la suda, no es más que una puta vestida de Judas. El mundo tras ella sin pies ni cabeza, pero ella jamás se desnuda. Me gusta mi cueva, me gusta mi pena, no quiero favores ni ayuda. Dejadme en mi jaula donde soy yo mismo, libre y esclavo de duda. Yo vine a reinar desde la oscuridad, yo amo el dolor que vosotros odiáis. Supe crecer entre la soledad, quise nadar hacia el fondo del mal, abriendo mis alas sin miedo al final, muriendo a diario mi estado mental, sin miedo al ayer. Sufrir es crecer. Yo vine a reinar desde la oscuridad, yo amo el dolor que vosotros odiáis. Supe crecer entre la soledad, quise nadar hacia el fondo del mal, abriendo mis alas sin miedo al final, muriendo a diario mi estado mental, sin miedo al ayer. Sufrir es crecer. Llegaré aunque no sepa ni dónde, y lo haré aunque no sepa ni cómo. La actitud en la vida lo es todo, hay preguntas que solo el destino responde. Todo el mundo mata por el oro, mas nadie valora en sus manos el bronce. Por mis venas no corre sangre, más bien melodías, notas y acordes. Alza la mirada y busca el horizonte, no hay diablo ni Dios que me asombre. Tú tras conocerme no olvidarás nunca mi cara, mi voz y mi nombre. Te diré que el miedo, el mismo que me hundió, me ayudó a progresar y llegar a la cumbre. Hoy mi pena es la luz que me guía en esta vida mía, el dolor es soporte. Soy a prueba de balas, de dagas, de heridas, de golpes, caídas y cortes. Ahora soy yo quien duele, quien da y no recibe, quien abre la boca y te muerde. Imparable desde mi deporte, donde las palabras son puro transporte. Imbatible ante mis enemigos, intentas ahogarme antes puede que te ahorque. Tengo traumas de crío, trastornos vacíos, recuerdos que son pesadillas con nombre. Nervios y ansiedad cada vez y el estrés que no ves y que escondo para que no importe. Perdido me encuentro en este sinsentido, buscando en mi pecho mi norte. Que la música me acompañe a la tumba y retumbe mi espíritu al son. Yo vine a reinar desde la oscuridad, yo amo el dolor que vosotros odiáis. Supe crecer entre la soledad, quise nadar hacia el fondo del mal, abriendo mis alas sin miedo al final, muriendo a diario mi estado mental, sin miedo al ayer. Sufrir es crecer. Yo vine a reinar desde la oscuridad, yo amo el dolor que vosotros odiáis. Supe crecer entre la soledad, quise nadar hacia el fondo del mal, abriendo mis alas sin miedo al final, muriendo a diario mi estado mental, sin miedo al ayer. Sufrir es crecer. Yo he crecido sufriendo y entiendo la vida desde la pena y la tristeza. A veces necesito llorar y no puedo, no hay lugar para la flaqueza. El dolor construyó una coraza que hace que nunca pierda la entereza. No quiero ser feliz y aprendí a estar aquí, dile a Dios que este hombre ya no reza. Que nadie se preocupe por mí, la vida me hizo así pero no me arrepiento. El mundo quiere verme reír y lo que no sabe es que yo lloro contento. Dile al mundo que voy a seguir combatiendo, llamando a mi querida pena. Y a la vida dile mucha suerte, que a mí ya ni la muerte me frena. Yo vine a reinar desde la oscuridad, yo amo el dolor que vosotros odiáis. Supe crecer entre la soledad, quise nadar hacia el fondo del mar. Rompí la armadura del miedo y del ego, convertí la pena en mi juego. Guardé bajo llave mis lágrimas, las vertí más tarde en mis páginas. Cogí de mi pecho motivos, los eché a la hoguera y con eso hice